Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Serayan Tuhan, GBKP kelas Kualang Barat pe kam ringan. Seh me kita ku bas sermon khotbah Minggu tanggal 27 Juni 2021. Sope langa sialoken kata Dibata enda, siorati, mari ras kita lebe ertoto, mindo gegeh kepentaren Tuhan si ngajari kita guna ngangkai katana. Ertoto kita. Isehken kami bujur bandu Tuhan, i bas perkuah keleng atendu si enggo nemani kegeluhen kami seh bas paksa enda. E maka Bapa, ate kami guna ngaloken katandu, guna isehken kami bas khotbah Minggu kami, Minggu 27 Juni enda. Sope langa ialoken kami katandu, Tuhan, Kam dahin arah kami kemahndu, guna ngangkai katandu, janah kami ka guna pesehsa man ngau ni perpulungenndu katandu i bas minggu kami, Minggu 27 Juni 2021 enda. E maka Tuhan, ngerana Kam, i bas kami ngaloken katandu, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen khotbah Mingguta, 27 Juni 2021, ibuat i bas Masmur 65 ayat 10 seh 14, bagenda katana, "Iberekenndu udan dingen ipekena-kenandu taneh enda. Ibahanndu maka mehumur ia gelah mbue asilna. Baluren lau idemindu alu lau, maka mbuah ulih juma kerina. Taneh si enggo itenggalai inengnengindu alu lau, dingen gulbakna litap ibahanndu. Alu udan megabur ibahanndu taneh e, janah si nuan si mbaru ertunas ipebelin-belinndu. Perban liasndu ipasu-pasundu si nuan-sinuan. Ku japa pe kam lawes, i je pangan riba-riba. Mbal-mbal dem alu asuh-asuhen, uruk-uruk ermetiken keriahen. Reben-reben iusi alu biri-biri, berneh-berneh tempa-tempa icagini salu page si megersing, kerina ersurak dingen rende perbahan riahna." Seh jenda kata Dibata si seh man banta. Senina dingen turang i bas kekelengen Yesus Kristus, minggu enda bengket me kita ku bas minggu merdang. E maka si jadi tema man banta bas minggu merdang erpalasken Masmur 65, 10 seh 14 ndai, ipasu-pasu Tuhan si nuan-sinuan. I bas kegeluhenta kalak Karo, nai-nai nari dahinta ku juma. E maka semal kal igelari rusur merdang. Janah merdang e me salah sada paksa si penting kal man banta. Merdang e me pendahin dalam rangka mencukupi keperlun geluh. Kune perdalanen merdang e la mehuli, maka ulih peranin e pe pagi la mehuli. Amin banci saja sanga merdang e mehuli, tapi banci ka ulihna kurang mehuli. Janah menurut tradisi i bas kalak Karo, tradisi merdang nai itenahken me kalimbubu, sabap bas kalimbubu me pasu-pasu Dibata nidah. Iarapken i bas kegeluhen enda, sabap kalimbubu sebagai perwakilen Dibata si niidah. Kalimbubu me pemenana kal namaken page ku bas lebengna. E maka enggo banci page ierdangken. Nterem nge si pulung si itenahken e mekap kuh sangkep nggeluh. Seh paksa ciger e maka ilakoken man ras-ras. Jadi merdang banci ipahami e me usaha i bas pendahin si ilakoken kita. E maka erpalasken renungenta i bas minggu merdang enda, ibabai kita i bas Masmur 65 ayat 10 seh 14. Masmur enda e me Masmur ende-enden pengataken bujur ras puji-pujin man Tuhan i bas permasmur. Ikataken permasmur bujur erkiteken enggo ialemi Dibata dosa-dosana. Permasmur ngidah uga kiniulin Dibata man bana, seh maka amin gia ia erdosa, tapi tetap denga idatkenna kekelengen ras perkuah ate Dibata. Aminna pe permasmur erdosa, tapi gejapkenna tetap lit keleng ate Dibata, i bas ialemi Dibata dosana. E maka ipujina Tuhan i bas kerina kiniulin Dibata nandangi kegeluhenna, ialemi Dibata dosana, janah kiniulin Dibata la hanya terjeng ialemina dosana, tapi pe ipasu-pasu Tuhan nandangi taneh ras sinuan-sinuan guna mencukupi kegebutuhen kegeluhen manusia ras tinepa Dibata si deban. Dibata si masu-masu manusia guna kebutuhen kegeluhenna. Alu mereken carana, ibereken Dibata udan. Sieteh sendiri i bas daerah Palestina, mesera kal muat udan. E maka banci mesera muat udan i bas si e pe banci ka lit musim perlengko, tapi e pe ibereken Tuhan udan. Dibata si pekena-kena taneh selain udan. Sieteh uga daerah Palestina, daerah si erkersik-kersik, erbatu-batu, gersang, batu-batun. Tapi bas e pe ipekena-kena Tuhan taneh, seh maka tercukupi kebutuhen geluh manusia. Dibata erbansa mereken asuh-asuhen, janah la kurang nakan ibereken Tuhan. Erkiteken Dibata si pekena-kena taneh dingen pesusur udan man dukut-dukut, meratah, turah, janah e me si erbansa rubia pe la kekurangen nakan. Meriah, merih perkembangenna, seh maka mbal-mbal pe dem asuh-asuhen. Enda me pengidah permasmur kerna uga kiniulin Dibata si terjadi i bas tengah-tengah geluhna. E maka tetap kal ukur permasmur maka Dibata punya cara tersendiri guna pekena-kena manusia. Aminna pe situasi la mendukung, i bas e pe Dibata masu-masu sinuan-sinuan si nibutuhken manusia, gelah manusia banci menerusken kegeluhenna i tengah-tengah doni enda. I jenda me teridah perbahanen Dibata si njadiken taneh tandus jadi mehumur, kering jadi mehumur, ras litak seh mbue ulihna. Kekelengen ni Tuhan, e maka arah bahan renungenta enda, i bas minggu merdang enda, lit piga-piga si jadi perenungen man banta. Si pertama lebe, merdang dalam arti lanai bo kerina kal kita merdang dalam arti nuan page. Sabap melala ka nguda lanai nuan page, tapi enggo ka nukur beras ras si deban. Tapi merdang dalam arti jenda, e me menaken dahin kegeluhen gelah banci tercukupi keperlun geluh. Enggo melala erbagena dahinta sada ras debanna. Dibata kap si nikapken benih. E maka pindolah man Dibata benih e. Kata benih jenda, e me desken pendahin. Kai pendahinta, kai usahanta, kai pe usahanta, pendahinta. Ertoto, erpengendes kita, mindo iajari Tuhan kita i bas kai pe ateta si bahan pendahin usahanta. Ntah ku juma, nuan-nuan, usaha. Ertoto lebe, mindo kepentaren, erpengendes man Tuhan i bas kita merdang menaken dahin si dahiken kita. E maka merdang ilakoken i bas pengarapen, maka Dibata si masu-masu kai pe usaha pendahin si lakoken kita bagi permasmur ndai. Merdang, berusaha kita muat baginta janah ulihna e me Dibata kari si ngaturkenca. E maka i bas kita merdang, pekerjaan pasti lit tantangen bas usaha. Tapi inget, bas tantangen usaha pendahin pasti isampati Tuhan kita. Si merdang, kai pe si usahaken, maka si merdang nge, si berusaha nge, maka banci rani ntah pe berhasil. E maka, adi tedeh ateta, gua maka banci kita rani, maka kita harus merdang, berusaha i bas tengah-tengah geluhta. E maka lit jelma la atena merdang, janah rani ka atena, la ia nuan, la ia berusaha, tapi berhasil atena, e gelarna enggo kita nangko si kerjangen kalak. E maka i bas kita erdahin, enggo kita ertoto man Tuhan usahanta, tenang kal ukurta. Sabap adi ras Tuhan kita menata ndahiken dahin usahanta, tetap kal ukurta bagi permasmur ndai. Kita orang yang optimis, kita orang yang percaya diri, tetap ukurta, sebab Tuhan tetap nge ermedi ate, punya cara sendiri guna pekena-kena kegeluhenta manusia. Jenari kalak si erkiniteken i bas kita merdang berusaha, kita erdahin usahanta ngerdangken si mehuli si ngena ate Tuhan. E maka kalak si erkemalangen man Tuhan, tehna kai si payo dahin si dahikenna, tehna kai si payo dahin si dalankenna, kai pe si dahikenna kerina guna kemulian man Tuhan. Usaha, pendahin, e kerina pendahin si mehuli. Labo usaha, pendahin, ntah pe si merugiken jelma si deban. Kalak si kemalangen man Tuhan, tehna kai pendahin si mehuli si ngena ate Tuhan usahana. Labo usahana e me perjudin, narkoba, tapi kerina ilakokenna guna kemulian man Tuhan. Usahana maba kemalemen ate man kalak si deban. Usahana jadi pasu-pasu man kalak si nterem. Enda me kita ibai i bas Minggu Merdang enda, merdanglah kita berusaha, kai pe pendahinta, endesken ertoto man Tuhan. Dan bas kita ertoto pengendes man Tuhan, Dibata kari si ngusahakenca, si ngaturkenca, si berkecukupen kita ban Tuhan. Janah bas usaha pendahin si lakokenta, kerina guna kemulian man Tuhan, jadi pasu-pasu pendahinta pe la merugiken jelma si deban. Dan tetap kita optimis, kreatif, optimis, la mbiar kita, percaya diri kita. Maka Tuhan kari si mereken pasu-pasu i bas kerina si dahiken kita. Enda me kata Dibata seh man banta wari enda. Ipasu-pasu Tuhan sinuan-sinuanta, sebab keleng ate Tuhan tetap nemani pekena-kena kegeluhenta si tiap-tiap wari guna kebutuhen kegeluhenta. Enda me kata Dibata, Tuhan si masu-masu, amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami bas paksa enda. I jalah kataNdu nina Bapa, ipersingetiNdu kami, maka Dibata nge tetap si pekena-kena kegeluhen kami. Seh maka Tuhan la kami kekurangen i bas kai pe. E maka i bas kerina perdalanen geluh kami, Tuhan, tetap kami ngerdang i bas erbage-bage usaha pendahin profesi kami. E ilakoken kami, janah i bas kai si usahaken kami, lit pe tantangen je ibereken Tuhan gegeh kepentaren, seh maka la kami kekurangen bas kerina paksa. Jenari arah usaha pendahin si idangken kami pe Tuhan, kerina guna kemulian man Tuhan, jadi pasu-pasu man jelma si deban i bas geluh kami. Enda me kata Tuhan seh man kami, pengasup kami Tuhan dalankenca i bas segedang-gedang kegeluhen kami. Sebab i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin.